Ino buga dongana. Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de jean West Garo Hills, Sajani Jangra Para to ian Tikrikilla re·gipa main road ramao jean a·a be·wakaniko ia somaini bako niksona gita man·enga. Uandaken ua video aganani gitade jean buga donganenba u·iatanirangko dakatenga. Indake uano video ka·enba agan talatanirangkoba dakatenga. Iani bidingo na·simang talbate adita video-ni clips-rangko niangna gita ba ma·sina gita man·anggen. Ino buga dongana. Manjang jumang tok donga inoba. Ga·aken e, ga·aken. Angni janggi ses sokna mana man nongde. Angkor manchadi ya sataneng. Ian ramaming, main ramade. Angkor manchadi ya saha. Mongsi yang gitu. Iarang ong·gona ia da·o. Iarang ong·gona ong·a. Buganina. Au, cha·kol dongna iano. Ai, atchuna gakasokoma. Ani kenonga. Nangsun. Au, saksa ong·gona ong·a. A·kolnina nimingna. Gitapken, gitapken. Bibang gitapken. Erong sima. An·chaba. A·mangan a·mang nonggipa dia. Ia dongkonga, ia dongkonga, pingan dongkonga iangan. Biwak ong·gen di. Ia, ai, wa·kolming ia, ia, ia. Baja ketu ruang ong·gen ia. Ai, na·kolming. Amin kechajok. Chelauni ong·an. Nikecha. Yang na kenaha. Ia, gipaming. Iarang iang utak ong·a. Ia. Wa, ong·a, ong·a. Au, saksa iangjok. Buga dongana, buga ino. Saksa mandiko ra·na mongan hana tokma. Wai, wai, wai. Ian rama baya, Jangapara through Tikrikilla, Tura direct yang man·a manggitan. In main road rama. Ina kolma? Ha? Ina kol kundi. Oh, nakli biang dok. Adikinan. Dongja? Ia biang bijua. Ia. Ia ma. Hei. Siani rama harok. In ramaming. In rama. Rama Songchamgri. Bajar lama main dongjajok. Kadimjok. Oi. Nirang dakrenga. Mandan naga soni tede. Ong·be bina wan gunde. Mo? Di dak bi hok chenan. Rama ya thamang. Arin bina Irang, yang wachenan sachana. Wai, wai, wai. Biwak ruraiginde. Bon·a nok ta bisin bon·gen nok. Sokin ke ino nok dongamang. Adingo. Bang·jejok. Wajarek jorsani gita da·o donga. Hai, kopiarang photo ke. Wow. Nengjokma. Ai, duba simbujok. Agri, eta udam nabi. Abo, kata aku ai. Namja biap manchadi de. Sa apa tujok? Yu da kichu hindi yu. Wajek dosani di wang jok hindi. Wajek. Ya, ini kagen ba ino. Ino da·o gadu pong busung. A·kol nik jam busung. A·kol di daktipakon ia. Ian a·kol daktipok ia, ia. Ong·a montong dakimna. Yu dakpok ikirpakode, yu dakpok. Misil, misil dakpujok. Buga ini dongbi biodi. Yo, odo enok mantang.